Mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpituādīnañca piyajānañca dīgharattaṃ hitāya sukhāya.